Nos mester di, nos tin un proyeccion pa un par di local, cu ta cinco local extra, esey ta un proyeccion di casi 1 miyon. Locual cu nos kier, cu ta e deseo di nos curason, ta un gebouw nobo. Anto, ja, nos no tin un prijskaartje riba dje ainda, pero bijvoorbeeld nos tin e cushina, no? Nos tin e cushina, anto tin un scarcedad hopi grandi na koki na Aruba. Ata cu ata nan ta bisa promove Aruba como culinary destination. Nos tin mas hopi restaurant, hopi hende ta bayendo cu pensioen, nos mester di kokinan y nos capacidad ta hopi limita, anto nos kier un cushina nobo. E cushina aki ta, mi kier sa, mas cu 25 aña, anto si algo pasa, tur cos ta para, tur cos ta para y nos mester un backup plan. Dus nos ta trahando un plan pa presenta na minister pa cu un gebouw nobo, caminda nos por tin sowieso un cushina nobo, capacita cu por tuma mas studiante y segun e curiculo nobo cu nos mester draai. Ta e praktijk, e capacidad cu nos por ofrece, nos ta mantene esey, pasobra awor bon, Aruba no tin genoeg stageplekken tampoco, kiermen bo por amplia, pero no tin stageplekken. Kiermen e unico cu nos tin ta IMSAM Hospital, pero esey ta basta limita. Anto, ja, pero pa e kokinan tin hopi lugar pa nan loop stage, kiermen e nos por amplia nos capacidad riba e tereno di koki. Anto, esey nos kier hasi, nos kier hasi esey, pasobra cu e demanda ta hopi grandi, anto tin hopi scarcedad no. Anto ta yena hopi lihe ta esun di koki. E koki ta yena lihe, hospitality ta esun cu ta creciendo mas, birando e unit mas grandi. Mi tin cu bisa cu esun di techniek ta bayendo hopi bon. E techniek tabata un unit cu tabata ta krimp, awor cu ta creciendo. E ta creciendo, nos tin ICT den, nos tin mechatronica, y aki ta prome biaha cu nos tambe diplomeer elektrotechniek y mechatronica den e curriculum nobo. Dus esey ta creciendo y ta ganando interes. Anto, helaas, berdad, y nan nos capacidad ta hopi limita tambe. Economia krimp un tiki, pero nos ta trahando riba esey, pero mi tin cu bisa tur e units ta bayendo hopi bon, kiermen di tur tin un tiki, kiermen nos tin lugar pa tur studiantenan. Helaas aki nos a yena hopi lihe y nos ta trahando riba wachtlijstnan tambe, anto pa tur studiantenan por acomoda.